Ayo. Punya Kungkeng. Dua di bawah, kiri. Kanan Barok. Naik, naik. Kungkeng. Kanan, kanan Barok. Tanggal berapa? Ya. Kiri satu, aku. Tenang, eh. Atas, atas, atas. Tiga, tiga. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga FC, masuk Karyo dengan nomor punggung 7, keluar Celo dengan nomor punggung 13. Kanan, kanan. Asik. Keluar. Satu. Orang belakang satu, free. Gampang, bola kali, main yang pas bisa. Nah, yang steady kalau dia. Pele, satu pele. Mana tadi baru? Pas. Awas, satu belakang, Pi. Woi! Kapan nih? Besok. Udah mau berapa nih, yang 16? Ya. Waktu dapa pemuda kan? Pemuda. Gol Paling muka Karyo. Kiri kanan satu, Pi. Kanan baru. Kanan. Kata, kata. Kata, kata, Karyo. Kata. Kata, hei. Demikian pertandingan babak kedua antara Amunanaga FC menghadapi Media Permai dengan skor sementara 1 sama. Maka pemenang akan ditentukan.